ira kendhel. Ongghâ'â maddhâ ongghâ'â. Ngolè ana'-ana' pangantan, Lè', ana' pangantan sè raddhin. Marhawitan tona sonneng, napa polè Nyonya Sunawa. Sanontoni ko' pon kellar akarjhâng, Lè'. Pon kellar mangantanè ana' sè duwâ'ân. Sanonto tantona senneng, tantona senneng, senneng. Andi' bhisan, Lè', sariyana, napa polè tola' asnani nèko dhungan nyamana. Sassa bhisan pon along-polong, pon along-polong, akalambhi anèko dhungan dhâ-padhâ. Tandhâna nèko bilâ pon ropon, tandhâna nèko bilâ pon ropon. Bhisan, Lè', nèko pon along-polong. Tanto senneng tadâ' padâ, tadâ' padâ, padâ. Paparèng onèng dâ' sadhâjâ la-bhâlâng otabâ tan-tarètan sè ampon kasokan kaangghuy aparèng du'a restu. Ghi' ka'dinto ongghâ dâri dâjâ toron ka lao'. Dhâggi' manabi ongghâ'â polè ka budi, ongghâ polè dâri dâjâ toron ka lao'. Saka'dinto. Tuan rumah. Ana' bulâ Maswadi Maupiro. Napè polè Anas Basaro bulâ dâ' Sa'aghiyâ bulâna tatikana, sè nonton nèko pon èlakonè, pon èlakonè. Mas Wadi. Sadhâjâ niyat nèko èlakonèna, sadhâjâ niyat nèko pon ètekkanè sè ghântheng. Èsaksè'è para la-polong, jhâu semma' nèko pon padâ along-polong. La-polona dhika padâ èsto ghi-naghi. Saksè'è nèko tèmanganna dhika, Mas Wadi, tèmanganna dhika. Sè èpèntana dhika nèko pon ètorot. Mènta putri sastriya nèko pon èngonjhângaghina. Mènta èsson nèko dua putri èngonjhângaghi. Napè polè kowadhâna rowa dua putri. Tandhâna ma' idhâ-kendhâ-laghina. Sadhâjâ para kawâjibhân anèko pon padâ ongghâ, padâ ongghâ. Èstona nèko dâ' dhikana, èstona nèko dâ' dhika. Sè ngèrèm torè ghilirân, torè ghilirân, la-bhâlâ. Mon ta' marè kabbhi ta' kèra ambu tarètan, ta' kèra ambu. Idhâ-kendhâ rèng sèra. Maddhâ ghântèng, maddhâ ghântèng. Mas Wati, jhughâna maopiro. Sanonto dhika pon apangantana. Sè èkajhânjhi ponapa dâ' èsto sapolo pon ta' kapèkkèran. Sapolo pon ta' kapèkkèran, Mas Wati. Bâri' molana sè dhâddhi pèkkèran. Tako' dhika ta' tekka apangantan ghi-naghi. Napè polè rowa ana'-ana' sanonto dhika Anas èkèjhungè. Bânnya' ongghuna dhika la-bhâlâna, la-bhâlâna ghi-naghi. Anèko pon padâ èsto, anèko pon padâ ngèrèng-ngèrèng. Bilâ mara awi ayana Mas Wati, mamana Mas Wati arowa Sunawa, Sunawa. Sè sabisan nèko pon along-polong idhâ, tanto sennengnga tadâ' padâ. Wa' sè sabisan Sariyana ayana maufira. Napè polè wa' tola' asnani mamana maufira. Sanonto sabisan karè bhungana, bhungana. Wa' asun dua putri. Napè polè putra Madhurâ. Wa' kodâ dua putri èsoting bân Semar Misem. Bân putri sastria sanonto buru long-polong, long-polong. Rowa èsotingna bân Semar Misem. Sè nabbhu rowa putri sastria, putri sastria. Wa' Pa' Madhurâ, tantona Pa' Mujib, arowa Pa' Nisan, pangajuju marè-ngirèng. Ghun-ongghunna bânnya' bhâlâna ghi-naghi. Anèka bânnya' sè ngèrèm, bânnya' ngan sè ngèrèm. Arowa Pa' Titin, Pa' Dwi, jhutana Pa' Indawati. Sanonto padâ long-polong, polong. Sè sabisan sanonto along-polong. Arowa Pa' Muwabi, Pa' Endawa dâri Bilongan, Pa' Muji napè polè Pa' Suwena. Ayana Supandi. Sè dâri Bilongan bân sè dâri Lapa pon padâ ongghâ. Sajjhân jhâuman pagghun dâpa' èstona rèng atarètan. Ana' bulâna Mas Wadi, sanonto tika ètèmanga maèfira. Rèng seppona padâ nyaksè'è sanonto karè bhungana ghi-naghi. Pas ènangghâ'aghi putri sastria, ana'-ana'. Pon ènangghâ'aghi putri sastria. Wa' kowadhâna dua putri, èssona dua putri. Wa' kowadhâna dua putri, èssona jhughâna dua putri. Sè èpèntana dhika padâ ètorot. Mènta pangantana, sanonto nèko pon èpangantanè. La-bhâlâna pon padâ senneng ghi-naghi. Malem sanonto padâ nyaksè'è ana' bulâ. Eppa' bân emma' ta' andi' otang ghi-naghi. La-bhâlâna sanonto aslo bhunga kaahmawan. Ngabâssaghi pangantana pon toro' oca'an. Ana' bulâ pangantan anyar-anyar. Tola'. Bâri' molana sè dhâddhi pèkkèran. Marghâ dhika tako' ta' tekka apangantan ghi-naghi, tako' ta' tekka madhâteng putri sastria. La-bhâlâna pon padâ ong niyat pon bâri' mola. Sanonto nèko pon tekka ongghu, anèko dâpa' bâktona. Bilâ pa' tomo katowana grogro rèng irsan. Pon madâteng bulâ labânti ka Ida Kendhil. Sadhâjâ niyat pon padâ èkabbhuli, Lè', sadhâjâ niyat padâ ètekkani. Tonton maddhângè jhunglè' kalir-kilirân. La-bhâlâna ma' cè' bânnya'na. Ana' Mas Wandi sanonto ètèman. Ètèmang bân Putri Sastria. Sanonto bângèt bhungana. Bhungana. Ila Pak Samson, polong bâna bulâ. Wa' Bang Jujung, ngèrèm polè tonton. Napè polèna ana' Maung Biro? Ta' katèngghâlan ana' Anas Basaro. Rowa Pak Moji, jhughân Pak Endang. Rowa Pak Suwanan, Pak Busano, jhughân Pak Mahdi Eno. Ka' Marhawi, bân Pak Sunawa, sanonto bângèt bhungana, bhungana. Rowa Ji Anawi, Pak Ihsan, padâ long-polong. Sè sabisan labân Ka' Saryono. Ta' katèngghâlan, wa' bâdâ bâkto la asnani. Sabisanan pon La-bhâlâna padâ ongghâ tandhâna dhu padâ èsto. Ana' Maswati. Èkoca' dhika ghi' pabhâkalan Maufiro. Ter sampè' akakabinan ana' bulâ. Bilâ sabisan tantona senneng, wa'na jâgâna Putri Sastria. Arowa Pak Adi, Pak Mabi, jhughân Pak Joan. Wa' Pak Dawi Sanoto, padâ apolong Imam Brawijaya. Najan èkoca' apabhâkalan, terros sampè' akakabinan. Napè polè arowa Maawi, Sunawa tanto arassa, Ka' Adi bilâ sè dâteng sayang. Wa' bilâ Ka' Agus ayana Bella padâ long-polong. Ka' Adi wa' Ka' Ibnu padâ bâdâ. Ka' Aksara padâ long-polong, sennengnga tadâ' padâ, padâ. Bulâ bhânti kamaddhâ' nolongè mojhi. Najan èkoca' ghi' bhâbhâkalanna ter sampè' ati kabilan kaulâ. Ngrowa ka sora ngèrèm li-bâliyân, pèssèna ma' pon èsongolor, pèssèna ma' pon èsolor-solor. Sè sapisan, bhungana ma' tadâ' padâ idâ kendhel, ngabâs lo-bâlâ anèko kompak, anèko kompak, kompak. Bilâ orèng rokon, Lè', nèko tandhâna idâ. Kellar akarjâ, lo-bâlâna padâ akompol, jhâu semma' padâ manyèttong, padâ manyèttong. Iyâ, betul. Lo-bâlâ napa-napa padâ ngèrèmana, napa padâ aberri' pèssè, sè bhâbhâkalan ter ta' nyarèya laèn, saomorra ter bâdâ ajhudhu pastè. Saomorra ter bâdâ ajhudhu pastè, ghi-naghi. Ghânèko Pa' Mojibana ngèrèm polè. Èstona ghânèko dâ' dhika, Pa' Mojibana ko dâ' dhika. Rèng seppona padâ ajhâjhâr, sanonto nyaksè'è dhika. Sadhâjâ niyat padâ èkabbhuli atèna. Sadhâjâ niyat, Lè', pon padâ ma' ètokanè. Sè sabâlâ sanonto pon padâ jembhâr, tantona padâ arassa. Jembhâr bhunga tadâ' padâ, tadâ' padâ. Pas èsotèng bân Semar Mèsem, najâghâna Putri Sastria ghi-naghi, niyat pon padâ tokan ana' bulâ. Wa' Pa' Sora marè ngèrèm. Bilâ Ka' Masri topolong abâ'na bulâ. Astawi wa' Raja Langka, wa' bâdâ orèng anyar Jumali bilâ puru dâteng. Wa' bâdâ ayana si kembar. Bilâ sairi rowa Raja Putra, Raja Putra. Sadhâjâ para lo-bâlâ padâ èsto. Anèko padâ nyaksè'è tèmanganna dhika ghi-naghi. Wa' Ka' Rai jhughân calon karajâ. Nyapè polè rowa Ka' Ajili. Nèko tarètan Apsan ngèrèm jhughân. Nandhâ'aghi èsto ka dhika, Apsan èsto dâ' dhika. Rowa Yayan padâ longa polong. Wa' Ka' Mo tapè ngarona dikakina'aghi. Nèko sanonto pon èkarjâi kina'aghi ènangka'aghi. Nèko putri sastria sè ngonjhâng nèko tarètan Ahmawan, Ahmawan. Ro'-toro'na Ahmawan bulâ along-polonga, bhântè kama atemmowa sè ghândhâng. Ma' sakèng ontong adhika, ontong adhika, malem sanonto ètèmanga bulâ, nèko ètèmanga bulâ, kina'aghi. Dhu ma' sakèngnga pojhur dhika, pojhur dhika kina'aghi. Ènangka'aghi putri sastria, napè polè kowadhâna rowa duwâ putrina. Èsotèng bân Semmar mèsem, bân Semmar mèsem, Semmar mèsem. Alè' bulâ bhunten. La polana ma' cè' bânnya'na. Ana' Mahwati, labâna mau piro? Bulâ mojhi mandhâr judhuwâna. Ter sampi adhika akabin ana' bulâ. Kak Marhawi, ayana Mas Wati, Pak Suwana, mamana Mas Wati. Bilâ Pak Sariyana, ayana mau piro? Pak Tolak Asnani, mamana mau piro? Sè sapisan pon ajar-ajar, ngabâs ana' tantona jumbar, ngabâs ana' Kak Marhawi tantona jumbar. La polana anèko bânnya', anèko pon ngèrèm kabbhi. Rèng seppona padâ nyaksè'è ghi-naghi. Sanonto tanto arassa, arassa. Nèko Mas Rito Ratine. onèng. Ghânèka ngèrèm jhughân, Mas Rito ngèrèm jhughân. Putra Madura nyamana engko', bâ'na bulâ buru apolong. Ma' sakèng pangarona dhika aghi-naghi. Sanontonnè ko' ètèmang bulâ, ètèmang bulâ. Ka' Mas Rito, ponapa dâ' ngèrèm pèssèna nèko è Solo. Tabâlâna dhika bânnya' ongghu ghi-naghi. Tabâlâna bânnya' ongghu. Sanonton ponapa dâ' apolong. Tabâlâna padâ apolong, apolong. Tiga serangkai digoyang. Ayo, Rismawan. Kak Mulyadi. Sèr-kèsèran obi manis. Obi manis. Jeng-lajângan dâun nangka, dâun nangka, kapèkkèran sambi nangès. Tako' ta' nettang Putri Sastria. Sèr-kèsèran obi manis, jeng-lajângan dâunna nangka, adhu alè' bulâ asèyang malem èkatangès, andi' niyat tako' ta' tokang. Ayana Firda wa' marè ngèrèm, napè polè ayana Novi, ayana Gibran, rowa bâdâ Pa' Rere Obe, Raju Langit padâ apolong. Tabâlâna padâ ngèrèm, anèko pon èsto kabbhi, adhu alè' bulâ bun-tonggunna padâ rokon, anèko pon padâ kompak. Ca'na bulâ dhungan Pa' Camat Rere Obe, ma' laju du'a calana nèko Ka' Raèng sè èkajhânjhi èkanèyat. Pottra sè duwâ' terro ta' nyarèya laèn, ayana Naila ka Aski. Akalambhi padâ patè', ghânèko pon padâ mellè, adhu buru mellè, èkajhânjhi pon èdhântè'. Sadhâjâ pon ètangalè. Putri Sastria. Mon asarong nèko dhâ-padhâ, ghânèko pon padhâ bhungo. Raddhinè bulâ èkaterrong buru atemmo. Along polong, along polong sè èkalèyat padâ tekka. Sanonto dâpa' bâktona. Yuk. Rowa abâdâ dhungan Bang Juju. Ka' Sugi' nèko pon ongghâ, nèko pon ongghâ. Padâ èka andi' terbâdâ'â juduna. Sè kaduwâ terjuduwâ. Rowa bâdâ dhungan sè seppo. Tantona rowa Bu' Ma Wiyani, Bu' Ma Wiyani. Napè polè Bu' Mujib, Bu' Fatimah ta' katingghâlân. Dhu kaka' asongko' celleng, wa' kaisan bos dua putri. Bilâ Ka' Rahim nèko' bâdâ Ka' Sahuri, sanonto padâ long-polong Ka' Mahri. Lè-bâlâna nèko' padâ ngèrèm, anèko' pon padâ èsto kabbhi. Ta' nyarèya lè' ma' orèng laèn. Koburu adâggi. Rowa bâdâ dhungan Ka' Mayuto. Ayana Dani anèko' polong bân bulâdi. Bilâ Ka' Mujib, wa' Ka' Maimunah padâ apolong. Long-polong ma' cè' sennengnga. Nèko' atmolè ma' ngèrèm jhughân. Anèko' dâri nyabâkan bârâ'. Anèko' ma' tarètan atmo. Anèko' pon ngèrèm jhughân. Ka' Mat Awan anèko' polong bân bulâ. Ka' Abu Sarra sè andi' putra Madhurâ. Wa' Pa' Tomo sè èkoca' anjing malam. Wa' tanto èkoca' katowana grup lorè. Mon sè andi' putra Madhurâ, aghânèko' pon marè ngèrèm. Saomorra lè' ma' ta' mancara. Poko'na jhâ' nyarè laèn. Polong bân bulâ, mon anèko' Ka' Mas Rito, sakalangkong paparèngè bân bulâ, Tan pon kalambhi mèra, akalong kambhâng malathèng, èkanèyat pon bâri' mola. alonto nekkanè atè. Bilâ manawi anèko polong bân bulâ, wa' Ka' Rahman sè èkoca' calon karajâ. Ka' Masrito tantona mabâli tèngka. Rowa Ka' Sono napè polè rowa Pak Samson. Najâghâna Putri Sastria, Ka' Atmawan ngèrèm li-bâliyân. Along-polong pon padâ tekka. Bulâ enga' Ka' Atmawan jhânjhi sè bilân. Rowa bâdâ tantona dhungan Ka' Aski Aya Naila. Napè polè arowa Ka' Ahmawan Ayana Gibran sè èkajhânjhi pon padâ tekka. Karè long-polong sè jhâ' apèsa irsa. Anèko pon padâ ngèrèm kabbhi, anandhâ'aghi pon padâ èsto, anandhâ'aghi pon padâ èsto. Wa' Muslim napè polè Pa' Oda. Wa' Ka' Su'ib, Ka' Amat padâ long-polong. Bilâ Ka' Aski anèko polong bân bulâ. Dimma tiga serangkai, ma' tadâ' ngèrèm polè, Bang Juju. Napè polè ko' ma' rajâ langka. Anèko pon ngèrèm jhughân. Tantona rowa Asmawi. Tantona rowa Asmawi. Rowa bâdâ Ka' Sirwan, jhughân Mas Ripo. Rowa S. Effendi tantona rowa Farisi Sahi. Dimma Hoti ma' Bâlângnga. Èkanèyat lambâ' mola, sanonto pon nèko tekka ongghu. Pon tekka makompol sadhâjâ para lè-bâlâng. Jhâu semma' nèko pon along-polong. Totop, La. Mè' andi' du'a bâ'na. Saka'dinto acara panèmpangan pangantan, tor jhughân ngatorraghi bânnya' mator saèbu sakalangkong dâ' sadhâjâ para lè-bâlâ, tan-tarètan sè jhâu tor sè kemma' sè ampon padâ sami-sami kasokan kaangghuy aparèng du'a restu. Mongghu dâ' ana' pangantan bhâdhân kaulâ sè dhâduwâ, malar moghâ èbâdâ'âghi jhudhu bâris è dhunnya kantos akhèrat. Tor jhughân sanaossa ghi' bhâbhâkalan, malar moghâ sampè'a akakabinan. Ampon cokop saka'dinto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhu, rèng ghântheng ana' bulâ, maddhâ abâli, maddhâ dhika abâli, ana' abâli. Ter padâ bârâs salamet kèna' bi' bulâ mojhi dâ' kadhika, bulâ mojhi dâ' kadhika. Ter dhâddhiyâ na'-kana' sè ontong, na'-kana' sè pèngarong, ontong dhunnyana bân akhèrat. Anèko' paccowan bulâ na' mongghu dâ' dhika, ana' bulâ sè kanjung.